号高山行きは11番乗り場から発車します。列車は3両で到着します。前から3号車、2号車の順で一番後ろが1号車です。自由席は1号車、指定席は2号車、3号車です。ゲームまでの停車駅は新大阪、京都、北区、前原、大垣、岐阜、群馬、美濃太田、白川町、飛騨金山です。以下、表示した乗車口案内でお待ちください。ご乗車には乗車券の他に特急券が必要です。The Limited Express, Kira 25, departing at 7:15, bound for Takayama, will be leaving from Wakayama. This train consists of 3 cars. Car 3 is the front of the train, and Car 1 is the end. Car 1 is not reserved. Cars 2 and 3 are reserved. This train will be stopping at Shinosaka, Kyoto, Satsu, Maibara, Oha, Gifu, Gunma, Minaota, Shirakawa-guchi, and Hida-Kanekama before arriving at Yokohama. In addition to a very good, a limited express has been tried for this train. お待たせいたしました。11番乗り場に7時58分発特急ひだ25号高山行きが3両で入ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。11番乗り場に列車が入ります。ご注意ください。ご乗車には乗車券の他に特急券が必要です。特急ひだ25号中山行きです。前から3号車、2号車、1号車です。自由席は一番後ろの1号車です。ご乗車には乗車券の他に特急券が必要です。到着の列車は特急ひだ